lasin kogemata ära valgeks videod, nii et ei saa neid näha, aga siin praegu oleme enda maailmaga. Me ehitasime siin asju valmis, maja ehitasime valmis siin, kuidagi see kodus on nagu mustad ekraanid, ma saan nagu valgeks ja siis ma ei saa neid panna üles, et ei taha näha musta ekraani lihtsalt. Oleks enam miskimast tead, ma isegi teen mida panin. Kas aga igatahes siin praegu olema cheater. Cheatimine on halvale kunagi cheatigi ei tea kuidas. On põlluga kuukendal siin. Võtame seda aga nagu allapoole, siis tahaks muuta, et läks põllu. Kas te olete muga nõus või? Panen liha äkki. Liha keps on võtame selle puhkere. Teksin limadega praegu. Suht vahest seda vett. Äppi võtma, kus saab editada. Siit saab. Siit äkki jätta. Farmi ei tule farmis siia. Teen uue selle ja siis võtan nüüd kivi. Võtan nüüd maha siit. Meile see meil isegi me teeme siis selline otsimise.
Apelsin, paljon sama. Tämä on niin paljon sen, että ei mitään. Kyllä tiedä, että kenenkin on. On kyllä ihan paljon korkkia. Sinne lopuksi. Tää on semmonen seed race. Mä toisaalta kun meni liukaksi. Viivuuspäivästä takotuu kohtaan. Näkyykö mun kohta, kun mä ilaan. Tämmöisiä. Tämmöistä. Olisiko paremmin? On myöskin läpikkä. Sinne vaan. Onko siinä tirviä käyttöön? Mulla on saatama lisää. Ymmärrätkö osaksi?
on. Nüüd suunaks. Hea kohe ka kõigile, kes koolis käivad. Paneme siis läpid ka siia. Ilusamaks ka seda kohta. See on liiga koht, sellest olen kaevanud. Ma tahtsingi ja ma tahtsin teha juurde reppeid. Neli. Tegin sinna ja nüüd selle teen kaevandust ka natuke nüüd. Ma praegu Minecraftis teeme kaevandust ka nagu Minecrafti kohane. Ma arvan, et see on vist tänaseks kõik. Aitäh teile!